target accíl de asé, añáre loi zaibo goilla. Kintu de asé ítara loi zai no fare, añáttu ziddúr kucíc gora fore, añí añáttu firi óibolla héddur kucíc goijjí, kintu ítara añáre de asé añáttu loi zai no fare. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 14 tarík, 9 mac, 2024. Aijja agilam boi onorár muúntu kessú Ruáinggar hóbor loiyóre. Aijja diyán part loiyóre hotá hoiyúm. Foóila part óibode Mongdur mazé héndilla RSO, Rohingya Solidarity Organization, RSO zennó asé, héen loiyóre Mog bagi loiyóre maramari óiye giyói de hailla de foóru. Iínor babote kessú hotá hoiyúm. Ar dui lombor part or mazé óibode yóntu kessú din age onorá beci sába endor foriso Jonnatullah bái. Yó uggúare target goijjé Bangladecor refugee camp or mazé, héndilla suri maijjé de, héndilla onorá beggúne fúinno de óibo. Yó uggúare kiyólla maijjé, hontará maijjé de, héndilla kessú hotá híyo uggúar muk zubani cóo onoráre fúnaiyum. Ar aññí kessú hotá hoiyúm, híyo uggúaye alafi dir hoilíyo, aññí onoráre kessú báñgi suri kessú hotá hoiyúm, híyo uggúare target kiyólla goijjé de yían. Age aññí onoráre cúru gorí, Mongdur mazé héndilla Mog bagi loiyóre RSO loiyóre maramari óiye de ín hoçé. Onoráre ekkána hotá hoói, kúb háñcani aiyé de hotá. Toóu onorár muúntu hóbor fúnir hísafe añáráre hoitó hoór hísafe huá foredde mor báiyain. Zennó doriyar mazé laldiya buli hoó, Bangladecor de Bormar diniyar dormiyar mazé, doriyar mazé zennó laldiya hoó, tutar diya ekkán asé bóle, laldiya ekkán asé bóle. Eçé de asé, yóntu giyói de foóru óte, bicí bare ódde cúkkurbaré Mog bagiye RSO re bicí maijjé. Hámela goijjé héen hoódde ítara hoódde Mog bagiye doriyar mazé, diyar mazé RSO re hámela goijjé. Toóu hotá yían kiyólla háñce de hotá héen hoilé, añára din bodin fúni fúni aiyér de RSO loiyóre Mog bagi loi uggúa. Hé tará RSO loi Mog bagi loiyóre ham gorédde Arkan loibolla, Ruáinggalla ham gorédde RSO ye Mog bagir fúañti mili Ruáinggare decótta mani loibolla. Tóile eke eke barbar barbar RSO re Mog bagi hámela kéla goré. Giyói de hailla yó cúkkurbaror din háñt zon RSO r fuain mori giyói, dui zon gári óiye héen hoór. Ze añáre hoiyé bái híbaye hoitó sádde, háñt zon mora ainné Bangladecor hékule, dui zon duk faiyé de ainné. Tóile tará zodi ke héndilla Mog bagi loiyóre uggúa óiyore ham gorédde óile, Arkanor mazé Mog bagi loiyóre RSO zennó Rohingya Solidarity Organization asé, etará loi uggúa zodi ke ham gorédde óile, barbar barbar taráre hámela kéla goré Mog bagiye. Tóile yían itará koumoré hondilla buzáite saádde, itará nize baze zodi ke añáráttu Ruáinggattu sairgúa fañssúa lóti tonzim ókkol baindé de asé, age lóti yían foijjonto. Iín tará uggúa óiyore de Ruáinggalla ham gorí nofarér. Mog bagi loiyóre añára miliyóre ham gorír, Mog loi añára loi bái bái. Kessúye gana gaádde fúna zar, héndilla Arkan Army loiyóre RSO loi bái bái, Ruáingga loi bái bái héen hoói. Tará zodi ke bái bái ói zodi ke ham gorédde óile, añára zendilla pablik Ruáingga así, añára saái táki kiyá? Ze honó surotor uore Mog loi uggúa uggúa, Kiristan loi uggúa uggúa, Borma loi uggúa uggúa. Arkan zodi ke azad gorí faredde héen hoilé añárálla betor. Hás gorí mor Ruáingga zati ókkol, onorá zetará mor bidiyó fúnor, onorá mor hotá loiyóre guccá bezar noóiyo. Mor dilor mazé, mor matár mazé zeddúr aiyér, eddúr onorár muúntu hoómodde yá. Mani, añáráttu ze honíkka loi uggúa zodi ke tuáñra faródde óile, zodi ke Bormar loi uggúa zodi ke faródde óile goró, Mog loi uggúa faródde óile goró, ar zodi ke nofaródde óile añára Ruáinggar bútore fañssúa lóti tonzim asé, beggún uggúa goró. Toóu nogorór héen hoilé tuáñra zaré te mari félo, mari to félor. Din bodin, din bodin añára Ruáinggar hálot dahá zar. Añára Ruáingga hondilla dorbedor ói giyé goi. Toóu onorá hoódde RSO r báinde, añára loi Mog loi uggúa. Añára tuáñra Mog loi uggúa loi nodekír yala. Tuáñra zodi ke Mog loi uggúa óita buli, Tombur mazé tuáñrare maijjé Moge. Toóu ere Moge leikké hondilla? Óde añára, RSO ye añárare maijjé. Kintu no. Hín tará Ruáingga koum mari félabolla target gorédde, hodún elzam lagadde. Añára dekídde hondilla, e Tommur maijjé dé tuáñráre, Bindhular héntu maijjé dé tuáñráre, Laldiyar zai maredde tuáñráre. Kiyá? Tuáñráre Bangladecór kemottún Mogloi uggúa bolla dhefeçá hísabe tuáñráre maitté cúbida ói zagói. Zeénne tuáñra zimmadari gorédde asé, RSO zeénne komandari gorédde asé, etará Mogloi zeénne uggúa buli hoór, hé gujjar loi noó. Hé duror mazé honó ezzon loi Mog, Mog hotá zane de ítarallá ezzon loi hotá hoói. Añáráre tuáñráre uggúa. Añáráttu yó Arkan lager, tuáñráttu Arkan lager. Ute ki hoór, ói aiyó. Manúic 20, 30 zon, 40 zon giyé, dóri cúd dóri guli mari diyé. Hóde RSO edún cóhid óiye. Ó mor báiyain bazi ókkol, ze tará Bangladecór kemottún RSO sáñ loiyóre Arkanor mazé larái goittó zor, onorá matáre ekkána gorí báfi saó né. Hétara zibon bór 1980, 42 lóti 80, 78ot, 84ot, 91ot, endilla endilla thaimor mazé añáráre mari mari zulúm gorí gorí aiccé dé hín Bormaye noó. Bormaye hoóidde no fari Moge goijjé dé añáráre. Aijja tuáñra eén buzó néki, tará loi tuáñra loi uggúa óibo, hítara héen tháro néki? Zindigir mazé tel loi faní loi no miyaibó. Ó mor Ruáingga zati ókkol, onoráre aijjó úñciyar gorí didde. Tuáñra kiyólla úñciyar noór? Tuáñráre aiyóre Moge mare dé, tuáñra keén báfo dé? Tará ador goijjé goi héen báfo dé né? Añára dekídde ze tará héçe zaiyóre zinta fíri ai fare, hé tará zindigir mazé nogóle RSO ttú neeli ai zagói. Ammottor noiya dhái zade. Ó mor Ruáingga zati ókkol, onoráttu añáráre íñca lagilé yó, háñsorot lagilé yó, ze tará RSO gorór ítararé hoóidde, ze tará RSO sófuthar, ze tará RSO nize baze gorór háñtiyar háñdor lor. Ó mor Ruáingga zati ókkol, onorá moribá de hoói faro, Arkanot zai larái goillé cóhid ói moribá de hoói faro, sóiyi rasta loiyóre cóhid ógoi na. Tuáñra Mog loi uggúa no zaiyó. Añár onoráre information diye óilde, onoráre añár ekkán buz diye óilde, onorá Arkanor mazé zodi ki larái goittó zor 10 zon zo mone hoilé, héntu ancto zon mori zogói. Kintu iín Islam basaibálla óiyore, Islam dórmo manadde híin loi uggúa zo. Tuáñra moille cóhid óiba. Yá tuáñra Mog loiyóre uggúa óiyore tuáñrattú Arkan azad gorá foribó goi dekón no ni. Dine dine Arkan azad ói giyé goi. Mongdu tounor mazé ek kada gáñthi asé de muthé. Ek kada gáñthi, Haindafarar gáñthi híyan leféla faijjé héen goillé Moge. Híyan loite bicí duk óibo. Sóiyi aññí nize yó zani, onorá zano. Mongdur mazé zennán Haindafarar gáñthi asé, híyan zodi ke Moge leféla faijjé héen goillé Arkan guñça lefélai diya. Arkanor mazé yala 11wan toun Mogor kobzar mazé. Ar sóuwan asé de 17wan tounor mazé 11wan tarár ói giyé goi. Tóile mor báiyain, Mongdu yó loite bec deri nái. Onorá buzó, onorá etodin foijjonto tarár fúañti uggúa óiyore tarár fúañti ham gorí no faro Mogor fúañti. RSO lidar ókkole añáráre beci bar hoiyé de fúnni. Añáre no, añáre bóli faiyo, añáre no, fura koumoré. Añára loiyóre, Mog loiyóre uggúa, añárattú Mog loi uggúa ówa foribó. Kiyá tará powerful, taráttu háñtiyar asé, tará manúic beci, tará zonogon beci, tará loi añára loi uggúa óiyore ham goillé añára decótta boni faijjum. Endilla ze tará hoilá, onorár hotá no raké Moge. Yá óile taráttu sila gorí félo. Tuáñra thaime thaime taráre manúic diba, thaime thaime tará tuáñráre aái mare óde ítara. Beci báfilam, ói, añárar kessú tonzim zar boittatte larái gorér, ar kessú tonzim Mog loi uggúa óiye, ar kessú fuain military loi uggúa óiye, ze honíkka Arkan yían azad goillé añáráre dec diya foribó, añáráre hók diya foribó, dec no, añáráre hók diya foribó. Eén ekkán báfilam. Kiyá, military zodi ke Mog fúrai féla faijjé héen goillé, añára Ruáingga 3000or uore ehónor mazé, 3000or uore military mazé asé. Tóile Moge zodi ke dec azad gorér héen goillé, añárar RSO tonzim guñça Mogor fúañti, ar Ruáinggar fuain ó 2027, 2027 lóti Mog bagir fúañti asé. Enore Moge azad goillé yó añáráre diya foribó. Decitta bone, decitta diya foribó, añárar tharenza mani lowa foribó. Zodi ke añárar oinno tonzim ókkol Islami Mahaz, ARSA asé, ARA asé, tará larái gorí dec loiyé héen goillé, Añáráre de Thailán zai diya foribó. Añára Ruáingga de tálla. Tóile onorá Mog loi uggúa zodi dec azad gorí nofaró de óile kiyólla tarár loi uggúa óitiya? Tuáñrare fakka fakka tuáñrare mare. Ó mor Ruáingga zati ókkol, bedini koum tuáñrar loi uggúa noóibo, Boddú zati tuáñrar loi uggúa noóibo, tuáñra Islam dórmo mano, hétara Boddú dórmo mane. Tel loi faní loi dui boron nomiya. Saiyó, onorá úñciyar ói zogói aijjó, yá dui din maijjé tuáñrare, tuáñra yá yá úñciyar noóile ar noóiba. Tutar dhiya, lal dhiya, iínor mazé aiyé tuáñrar barbar barbar hámela goré, tuáñrar héstan, tuáñrar zaga híin de Mogé hoói fare. Kiyá? Ek ek thaim giyói de tuáñra loiyóre, Mog loiyóre, RSO loiyóre héçe doiriyar mazé dhiyar mazé accíl, lal dhiya hoódde, tutar dhiya hoódde héçe. Tóile hétara tuáñra honnát táko de hoói fare, tóile directly zaiyóre guli mariyóre tuáñrare fañs zon manúic, dui zon manúic cóhid giya gari goijjé, fañs zon manúic cóhid goijjé. Ó mor Ruáingga zati ókkol, bazi ókkol, ze honó tuáñra tonzim goillé goró, tuáñra nize baze larái goró, nize baze cóhid ógoi, tuáñra Mog loiyóre uggúa nogoijjó, Moge tuáñrare maribó. Acá gorí de mor Ruáingga zati ókkol, mor hotá eddúr óile buzí faijjó. Ehón aññí cúru goijjúm Jonnatullah bái loi kissú hotá. Aiyó cúru gorí, onorá zodi ki fúnoiya óile Jonnatullah báir history kissú fúni faribá, aññí video cúru gorír. Ji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Agilam boi onorár muúntun Jonnatullah báir kissú hotá loiyóre. Iyóntu kissúdin age Jonnatullah báire hodún maincé attack goijjé Bangladecór muhajir kemor mazé. Tóile iyógguwe zahéri kissú hotá hoitó nosár, kissú lukai rakíyore hotá hoiyé, tobo híyogguar hotá hoiyé de híntu kissú hotá aññí onoráre agottú fúnai deháiyum. Onorá híntu buzí loi faribá, baade yó híyogguwe sáf gorí onoráre buzá nodilé aññí nize baze buzái diyum. Acá gorí de onorá insaniyot hísafe ekzon Jonnatullah bái uggúa Ruáingga hísafe onorá Jonnatullah báir hotágun fúni zaiba. Aññí yó forottí sáf gorí buzái diyum, age onorá fúno. Ítarar main target accíl de asé añáre loi zaibo goilla. Kintu dase ítara loi zai no fare, añáttu ziddúr kucíc gorá fore, aññí añáttu firi óibolla héddúr kucíc goijjí, kintu ítara añáre dase añáttu loi zai no fare. Asé toi kissú maincé hoódde asé, tuñí hoçé hoçé duk faiyó, aññí dase dhuáñr duk faiyí, rangor duk faiyí, yiánttu uggúa dase feçottú ki gorí añsá háiye, ar dase feçottú ekka ekka añsá háiye. Toi onoráre beca beci cúkuriya, onoráre abar beca beci cúkuriya de, onorá dase dua goijjó de azi aññí onorár muúntu aiyóre hotá hoi farir. Kintu mui onoráre ekkán advice hísafe, onorár úñciyar hísafe ekkán hotá hoóm. Ei duniya yiánor mazé ducmoni gorá no foré honíkkalla honíkkattú. Tuñí zodi kissú bála ham, honíkkalla modot, héndilla zodi ham goródde tákile buzíba de tuáñlla available ducmon. Hétolla bóli mor báiyain, úñciyar, onorá úñciyar zodi óite tákile honó ducmone honíkka tuáñre kissú gorí no faribó. Toi molla ekka dua goijjó, mui dase hámica onorálla dua ar onorár monottú cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, ji, mor báiyain, onorá video fúni faijjó. Añár Ruáingga zati eddúr bekuf ná de, Jonnatullah báiyor hotá iín fúni kúla hál buzí no faribó de héddúr Ruáingga bekuf ná. Social media mazé zetará video sár de gorér, etará zodi ke Jonnatullah báiyor hotá yián fúnile hámaka buzí faribó. Tóile aññí hoi, kissúdin age añár background or mazé zenín foto ókkol dekór Jonnatullah báiyor, kissúdin age e Jonnatullah bái dase Bangladecór mazé zenín faní uththíl, héçe modot goittó gil. Onorá kúla hál meli deikkó. Beci koumi hásilotor uore añár Ruáingga zatire yó héndilla beci zaga ba zaga añár Jonnatullah bái tará modot goijjé de asé. Nize modot gorí fare, duniyattú loi di fare, ze honó sistem loiyóre tará modot goijjé. Tóile ebaror mazé Bangladecór mazé faní uçí uçí guñça 58 lak manúic besára ói giyói 11 wán destrik. Tóile fura Ruáinggaye Bangladecór kemottú fare, ar decór baár gottú, Malaysiattú, Australiattú, Amerikattú, ze honó decottún modot gorí gorí tará kessú kessú community Ruáinggar bútottún manúicoré tará defeçáil modot goríbolla. Tóile uggúa Bangladecór midiyaye accíl Mahbub Alom Minar bái. Yó uggúa yó Ruáingga communityr torfóttun yó uggúar modot loiyóre kessú manúic giíl. Toi zaiyóre modot goijjíl, yíanor uore kessú kessú óde óde Ruáinggar bútottún Etará e Jonnatullah bái tararé ohoman. Kiyólla ohoman hoilé, tará nize gorí no fare, tará zodi ki gorí faitto buli, tará kessú kintu thiañ hái faitto. Jonnatullah bái tará de asé sada dilla gorí ham goijjé, za bidecóttu diye nizor thiañ hóssa gorí fare, nizor rot hóssa gorí fare, zai modottún foóñsai diye, zeén niki nizor koumoré zibon bór ekkán nam tákok, héinla hoiyóre. Mamela yiánoré ze tará mal hín loiyóre kessú hái no fare, taráttu ki gorá forer? E tarár uore zulum foóñsa forer. Zeén niki Jonnatullah báiye lasottú zaiyóre hoiyé, onorá zodi ke héndilla duccon lager héen goillé, ze honíkiyóre modot goillé, ze honíkiyólla bála ham goillé tuáñrattún ducmonor hom noóibo. Báiyain, úñciyar, úñciyar, ze honíkiyé zodi ke úñciyar gorí táko dóile duccone kessú gorí nofaribó. Ó mor Ruáingga zati ókkol, endilla zodi ke bar bar, bar bar uggúa bála maincór uore endilla target aiyé dóile, añárattú udda boddac no aiyé, añára social media mazé aiyóre koumor hóbor hoidé. Añára content creator no, añára endilla hóbor, undilla hotá, endilla hotá, hotáre banai de héndilla no. Añára hóbor hoidé manúic, mogor zedún añár Ruáingga zati ókkole content ókkol bana, ze zendilla bana bana, kessúye hotá kissá hoór, ar kessúye Bormá hotá hoór, kessúye elóm cíkar, kessúye cíker. Kintu beggúnor hotáre añára fúni. Zedún social media mazé añár Ruáingga zati ókkole Facebook page ók ar YouTube channel ók kúille, aññí hámaka sai. Añár ekká de híyan niyom, añár fura koumor Ruáingga zati zedún channel kúille, beggún fúni baade aññí ekká de video gorí de. Añáttu gom lage añár báinde, añár Ruáingga zati ókkole endilla social media mazé aiyóre endilla gom gom hotá ókkol hoilé, kissá hoilé oddón añáttu gom lage. Añár Ruáingga zati ókkole iyóntun 10 bosór age mobile sibi no zainto. E 10 bosór ibár bútore 2014-15 baade lóti añár Ruáingga zati ókkolor zindigir mazé ABC no zainto de híine ehón English hotá hoór. Zindigir mazé button telephone sibi no fare de ítara screen or mobile siber. Tóile añár Ruáingga zati bicí torki óiye de yíanor mazé añára bicí kúci. Hás gorí Jonnatullah báiyore añár dilottú cúkuriya gorí, aññí bicí dua gorí Allar hañsé, Allaye híyo goré sárme zobanar mazé endilla dhoóñr mosiyot no anók hénkoi. Aijja muthé Jonnatullah báiyolla buli no, héndilla házaro Jonnatullah báiyor uore attack aibó, zodi ke sóiya ham goródde óile. Duniyar mazé sóiya ham goitté bicí bozoma garor aiyé de yíanoré boddac gorí fara foré. Mor Ruáingga báiyain, zetará content creator asó, onorá zetará social media mazé aiyóre insaniyotor hísabe koumoré kessú cíkor ar nize cíkor ar zonoré cíkor. Elóm, híyata hotá ze honó babote onorár uore ze honó ekkán mosiyot aibó de yían onorá dhoraiyóre rasta híyan bon gorí no félaiba. Híyanor, ziyánor uore onorá asó, híyanor uore gorat tákiba. Allah onoráre zodi ki sáñt de dóile duccone kessú gorí no faribó, zeén ki Jonnatullah báiyore. Híyo uggwar, ita híyo uggwar ducconor furafuri mosús accíl de Jonnatullah báiyore lizongói. Duwá manúic zennún áñçi aiyér de héngoi, tinnúa manúic, duwá manúic zennún áñçi aiyér de hítara hoói thóit goijjé motó tará dái ói héngoi. Onorá bidiyó mazé fúinno. Hín de asé, añár buzonor mazé, hín de asé Allar ottún firi saça félai de híyo uggware basai lobolla. Noóile héndilla manúicoré onorá dekór ziyañta héddúre mari félai de. Bangladecór mazé uggwá manúic mari félaite kessú sinta nogoré, kessú noódda bafe. Tóile zodi ki héndilla mari félai de manúic uggware, duwá manúic awónor zoriya utará tinnúa manúic, sóuwa manúic dái ói giyé hoilé, Allaye manúic hínoré firi saça félai de, e Jonnatullah báiyore uore murubbi ókkolor dua, Allar rahámot asé de yíanolla buli Allaye hóiyat diyé de. Éne duk faiyé, fiçóto duk faiyé, bukóto duk faiyé, ranoto suri maijjé, duwáto suri maijjé, héen goillé duk honó hom no fa. Duk ótode bec faiyé, kintu Allaye to basaiyé, zeén ki Jonnatullah bái hoiyé, aññí onorár muúntu aiyóre abar endilla hotá hoi faijjí de onorár duar zoriya. Onoráre beca beci cúkuriya. Héen koi, héen koi. Híyanor mazé añára yó zedúne Jonnatullah báiyore fosón gorí, étara beggúne yó cúkuriya, juab cúkuriya dilam. Salamor juab salam dilam. Tóile añára Ruáingga zatittún beci úñciyar ówa foribó, ze honó ekkán bála ham goríte. Bála ham hoité ki, honíkkaré modot goríte añára to saáciti gorá foribó, insaniyotor uore matite saáciti gorá foribó. Honó decór baáre kulor gunor hoóidde noó mor báiyain. Añára Malaysiar mazé así, Saudi Arabor mazé así, Amerika, Australia, New Zealand, ze honó decor mazé tákile, héçe gas samot lari no fare. Ze zendilla mone hoó héndilla soli fare. Bangladecor kemor mazé muthé sóiyi ore soli no fare. Ze sóiyi hotá hoiyé taré mari félaibo. Sóiyi ham gorí no fare. Kiyá thiañ loi besa kine óde. Ze Jonnatullah báiyore ham iín gorá báiye, híba uggúa hórat magoinna, híte hórat tái no fare ítalla Jonnatullah báiyore attack gorá báiye de. Acá gorí de mor Rohingya zati ókkol, onora mor hotá eddúr óile buzí faijjó, mor dui lombor hotá yó, dui lombor paror hotá yó eddúr. Hás gorí mor Rohingya zati ókkol zetará mor video saiyó ar fúinno, beggúnore mor dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.